ọmọ ni ìyá ọmọ láṣọ ọba tó lọ́jọ́ òní jọ̀wọ́ dákun máma pati kó wá torí tá a bá dàgbà tá a bá dògbó ọmọ ẹni ni ó ṣe lédè lẹ́yìn ẹni tọ̀mí wá ọmọ lọ́jọ́ ìbí ìyá ní kí n kí ọ bàbá sì ní kí ọ ìwọ lọmọ Ìbàdàn májàmájà tí wọ́n fi ń kára wájú lẹ́rú ọmọ ajẹ̀gbínjẹ̀kára wọn ó ti ṣọdún èyí náà o wàá ṣèmí lágbára Olúwa màmá tọ̀mí wá mo kí yín ẹ kú ìtọ́jú ọmọ ènìyàn tó wálé ayé tó bímọ tó tún gbé nǹkan rẹ̀ ṣe tọmọ tó wá ṣọjọ́ ìbí ọpẹ́ ńlá ní f'Olúwa ọmọ ọlọ́jọ́ ìbí wàá pẹ́ láyé wàá ṣe ntẹ́gbẹ́ ń ṣe ẹnìkan kì í fọwọ́ bò ògo òṣùpá ojúmọ́ kan kì í mọ́ káàtàn má gbọ́ rẹ oṣó ilé ayọ́nú sí ọ àjẹ́ ilé ayọ́nú sí ọ àwọn tó bí ọlọ́mọ wọn ò ní mọ̀ bànújẹ́ lágbára Olúwa wọn ò ní fi ọ́ ṣàwátì ẹ jẹ́ ká bóníre yọ̀ ká tún bóníre jó o gbogbo ọ̀rẹ́ tọ̀mí wá ẹ bá mi ṣàdúrà kó òní ló ń ṣọjọ́ ìbí àlékún ọgbọ́n àlékún òye màmá tọ̀mí wá àti bàbá tọ̀mí wá aráyé ò ní gbà fújà lọ́wọ́ ẹ̀yin ọ̀dá omi kì í dá ojú ọ̀dá itọ́ kì í dá ẹnu ìran ikọ́ wọn kì í sunkún àmọ́lé ìran èèrà wọn kì í sunkún àńlànà ìran alápàǹdẹ̀dẹ̀ wọn kì í sunkún àǹfòkiri nínú oko ẹ máa bẹ ọ̀bẹ ní bẹ́ṣu àtẹ́lẹsẹ̀ a sì máa bẹ̀ náà wò ọlọ́jọ́ ìbí ìwọ lọmọ Ìbàdàn májàmájà tí wọ́n fi ń kára wájú lẹ́rú ọmọ àjòrò sùn ìwọ lọmọ agbọ́ sásámàsá agbọ́yàyàmáyà ìwọ lọmọ Ìbàdàn nínú Olúyọ̀lé ìlú Òjó ìlú Àjàyí ìlú Ìbíkúnlé àti ìlú Ògúnmọ́lá olódò kẹ̀ríkẹ̀rí lójú ogun òbọ̀ kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ ibi ìjà ìwọ lọmọ ajẹ̀gbínjẹ̀kára wọn ọmọ àfikàrà ń fọ́kọ́ mú a kì í ṣe ká má lánàá kankan lára ìjà gbòòrò òun ìjà Ìbàdàn ogun ọjà títí gbogbo wọn lólúyọ̀lé rí ìwọ lọmọ Ìbàdàn tó mèsì ọ̀rọ̀ ọmọ Baṣọ̀run Àgbàoyè a kì í ṣe wọn lè béèrè pé ta ló kọrin ewì sétí ẹ̀yin èmi ni Délé lórúkọ tèmi jẹ́ Báńkálé lórúkọ bàbá tó bí mi lọ́mọ èmi nàárẹ̀ àdàgẹ̀rẹ̀ ìgbésà gẹ́gẹ́ bí ọba bá mi.